Þorsteinn, til hamingju með hennar sigur, þetta var baráttu leikur. Já, takk fyrir þetta var hörkuleikur bara. Átturðu von á selfinnsingum svona duglöfum í dag? Já, sjálfsögðu. Þetta er hörku gott lið og bara virkilega erfitt að brjóta þar baki aftur. En mér ástu við kannski vera, við sköpum færin í leiknum, þær voru kannski ekki fá færi. Það voru svona föstleikatrið og hotspinnur og hérna, löngu engosk, eitthvað svolítið sem voru að skapa ykkur svona einhver ekki sjensa heldur, það voru kannski líklega að vara eitthvað klaps út í henn, en fengu ekki dopi færi held í allan leikinn. Vítið, Þorsteinn, var þetta réttu dómur? Ég get ekki dæmt það, ég sá að, náttúrulega, maður sér ekki til náttan á þetta hvort þið vítið ekki, en hann dæmi brot, þannig að þá bara er það vítið hlýtur ára. Var þetta, heldur að þið fundið markið eða þetta ekki komið svona? Við vorum allan að skapa færi og köflum allan og opnaður og fá sjensa, en þannig að við vorum allan líklega til að skora. Þið eru einu á tóknu núna fjögur stig, er þetta, það er, hver er að spila þið næst? Við eigum Þór Káa næst, hérna heima. Þór Káa næst heima, þetta er bara framhaldið áfram, halda toppsætinu. Já, það bara næsti leikur og hérna, við þurfum bara að vinna hann, það markmiðið og við förum bara í hann til að vinna og það eina sem við stefnum að í dag. Glæsilegt, til hamingju með þetta.